E' bello a te ragazzi questo video, oggi ragazzi siamo in un video che è in duo, è una bella partita ma vi invito a lasciare un bel like, iscrivetevi al canale quando vedete il video e godetevi fino al video e bella Sì sì, e poi che non ci venga nessuno Vabbè, basta non c'è più in team, massimo due team, c'è qualche chi la vorrei pure fare E' la mia prima partita del giorno, hai gioco da mezz'ora, hai gioco da mezz'ora, hai gioco da mezz'ora Compresi noi quattro Andiamo alle ultime case E ci vanno anche queste le ultime case Ti va il puntino blu? Io vado vicino a te Vai Una pistola io Quando ho fatto il materiale perchè sennò Cos'è l'ultimo come l'ho fatto? Ho dato 70 Poi praticamente ho dato 4 volte 17 Poi l'ho fatto cadere Che era guanito No pure è morto per la safe No no si l'avevo fatto di poca d Stavo a sparare a manita con la mitraglietta Mi ho sparato sotto e morto Non ho un pompa Mitraglietta bianca e R bianco Ah ecco da me 40 in dato 49 Bravo bravo cura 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 Cerca di non prendermi niente Sopra c'è una scar silenziato Mi la c'è la jug? C'è la jug? Perché? Sì sì lo prendo io Vai vai allora io mi faccio la sturp Ah io ti do lo scar silenziato Cioè io c'ho lo scar normale no? Dov'è la jug? Vabbè te do un medikit là se non c'è la jug Vieni vieni tieni Faccio un medikit Sì sì mi sto facendo gli shielding Oddio non faccio in tempo Come no? Sì sì c'ho fatto Stavo a spaccare un altro Pensavo che non lo usavi subito Ma no ce l'ho usato Dove andiamo? Vai a corto vai a corto Hai colpi piccoli per caso a volarmi? Sì sì c'è una 279 Vieni No ho sbagliato Ok grazie Struond Tieni tieni 75 Non è scarcia eh Il compagno è dato Bravo bravo 80 è l'altro compagno Era safe 60 è il compagno Terra è il compagno Arrivo Te lo sei fatto? No no Se l'ho evitato un sacco il compagno Ah Due volte 37 E 32 Scusami Aspetta che spacco sto albero Con il silenzio interrota Cristo Butto giù tutto eh Io vado in safe Morto per la safe Ho sbagliato l'atterraggio Vado a lootare Voglio prendere il loot Sì sì O poi mi dai il melee Bravo Bravo E non ho più materiali Tieni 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 Lasciate qui sotto Dopo ti do altri Ma mi hai trollettato un casino Neanche mi dai Scegli Sì sì Uno laggiù è sceso Sì sì Eccoli Sottrò rubata Scusami Vai tranqui Vai tanto adesso Vado a tranne Vado pure io Vai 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 Hai preso il legno? Sì sì Ho full Ora sono full Aspetta Mi sa che mai vi piace Questo Io non tengo cure Aspetta C'erano delle cure Zero No Io ho quattro scildini Mi fa un po' di miele qua Bro Siamo 2v2 Contro V1 Eccolo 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 Stanno affettati Stanno affettati Devi venire Bro Aspetta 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 Che mi curo Eh sì Stavo costruendo Ma aveva fatto Mentre stavo salendo Fammi salire Non salire Aspetta Mondain safe L'ho visto L'ho visto Gli dadi Una terra Sono sbagliato Stai rezzando il compagno Vai Bella Che partite sto a fare Via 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 Oh cazzo Ma è tato Via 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 Non ho cure Ma è tato Non so come Attento Non me morì Non me morì Bella 9 kill E che cosa sono Oggi E che palle Ma chi sono Madonna Santa Questo fa Oggi Cioè guarda Io questo qua Il record kill Lo potevo fa 9 kill Bravo Ciao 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 Ciao